Ааигәамрагыларатәи аконфликт, Израили Еиду Америкатәи Аштатқәеи Иран иаҿагыланы мҽхакы ҭбаала зымҩаԥгара иалагаз арратә операциа еиҳа-еиҳа аҽарӷәӷәоит. Дональд Трамп иазгәеиҭеит аоперациа ишацҵахо Тегеран аиадертә программа ашәарҭара аԥыхразы. Официалла ишьақәырӷәӷәан Иран аԥыза хада Али Хаменеи иҭархара, иара убасгьы 1930 рзы Ирантәи аҭыԥҳацәа рышкол Шаџар Таиб абомба ақәжьын. Уи иахҟьаны араҟа иҭахеит 160-ҩык инареиҳаны, ааха роуит 95-ҩык. Иран аҭак ҟанаҵеит, хара имгакәа арегион аҿы иҟоу Америкатәи абазақәеи Израильтәи адгьыл ҵакыреи аракетақәа рыжәырҵеит. Иҟалеит иҭахаз. ООН ашәарҭадаратә хеилак аилатәара мҩаԥнагеит иаарласны. Европатәи Аидгыла агәҭынчымра ду аанарԥшуеит, макьана аҭагылазаашьа шуадаҩц иаанхоит. Иран даараӡа иӷәӷәоу ҳәынҭқарроуп, идеологиала, политикала даараӡа иӷәӷәоуп. Џьоук аԥырхыргьы убас аҟара амч убас иҿкаауп, ашьҭахь инеиуа иара аполитикалагьы, аидеологиа дара иадгылоит. Абарҭ цҳара игәымханы, цәыршәаганы иҟарҵаз ауаажәлар адымгылаӡеит. Иаанаго убриоуп, зегь убыршәа ижәбоит, идуӡӡоу аҳәынҭқаррақәа ҩба, Еидгьы Америкатәи Штатқәа, Израиль, абасҟак бџьарла еикәыршаны иҟоу Иран аҭак рҭоит. Шәахәаԥш, зҵаарас игылоу убриоуп. Арежим шьақәгылеит, иаанхеит, аха иабанӡацауа абри аибашьра абас аиҿагылара? Ихәыцхьар ҟалоит даҽа иҵегь инарҭбааны еибашьра дуӡӡак, избан акәзар, иҟоу арратә убра амчқәа иаҳдырбоит рхы шымҩаԥырго, еиҳараӡакгьы Иран иубаратәы иҟоуп абасҟак ажәылара иҟарҵо абарҭ араб тәылақәа рҿы. Аҭак ҟарҵо иалагар, нас иҵегь иӷәӷәаны аиҿагылара араб тәылақәа Иран иахьеисыр, иабанӡацо абри аибашьра? Ихәыцхьар ҟалоит иҵегь иҭбааны, егьырҭ идуӡӡоу аҳәынҭқаррақәа рҽаладырхәыр, иаҳҳәап, Урыстәылеи Китаи. Шәахәаԥш, абас зегьы адунеиаҿ иҟоу иахәаԥшуеит, аха иахькылсӡо макьана аӡәгьы издырӡом. Уамашәа убартәы даҽа зҵааракгьы ыҟоуп убра. Зегьы ирбоит, зегьы ирбоит адунеиаҿ ишыҟам адунеи жәларбжьара бзиа. Аӡәымзарак издырӡом адунеиаҿы иахькылсуа абас еиԥш иаалырҟьаны иҟалаз аиҿагылара. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр ааигәамрагылара имҩаԥысуа ахҭысқәа ирыцклаԥшуеит. Израиль, Еиду Америкатәи Аштатқәеи Иран иахьажәлаз инамаданы ишьақәгылаз аҭагылазаашьа агәҭынчымра аанарԥшуеит. Аусбарҭа аинформациала аескалациатә зонаҿы Аԥсны атәылауаа рҟынтәи адҵааларақәа ыҟамызт. Ҳазҭагылоу аамҭазы Аԥсны аҳәынҭқарра атәылауаа рҭахара зыдҳәалоу ишьақәырӷәӷәо ахҭысқәа ыҟам. Адәныҟатәи аусқәа рминистрра атәылауаа рҟынтәи ари аҭагылазаашьа иазкны адҵаларақәа ҟамлаӡацт. Ҳара аиҿагылара ахьымҩаԥысуа атәылақәа рҿы инхо ҳџьынџьуаа ирызку адыррақәа рыгәра ҳгоит. Насгьы иахьынӡазалшо ацхыраара ахьынӡарҭаху аилкааразы урҭ рыҿцәажәара ҳҽазаҳшәоит. Иаҭаххар, аевакуациа аиҿкаара иҟоу аимадарақәа рыла имҩаԥаҳгоит. Ас еиԥш аҭагылазаашьақәа рҿы Урыстәылатәи Афедерациа традициала ацхыраара ҟанаҵоит. Имаҷым ҳтәыла ауааԥсыра зыԥшьармшқәа атәылақәа мрагыларатәи ахәҭақәа алызхуа, дара ишрышьашәалоу еиԥш атуртә маҵзурақәа ртуристцәа рзы ахырхарҭақәа ылырхуеит. Иахьатәи аамҭазы Аџьамтәи аӡыбжьаха иаҵанакуа атәылақәа рҿы, хаҭала Еиду Арабтә Емираҭқәа рҿы Аԥснынтәи зыԥсы зшьо ыҟаӡам. Иҟаз ахынҳәра иахьӡеит, аха иҳәатәуп, Урыстәыла атурқәа аахәаны уаҟа зыԥсы зшьо. Иахьазы дара ахылаԥшра рырҭоит. Шьыбжьонынӡа иҳамаз аинформациа ала аҳаирпланқәа ԥырӡомызт, аха аинформациа есааира аҽаԥсахуеит. Иахьатәи аамҭазы аконфликтқәа ахьыҟоу аҭыԥқәа рҿы ҳа ҳтуристцәа рҟынтәи аӡәгьы даҟаӡам, аха абри ҩымш-хымш раԥхьа иаҟақәаз, нас, пересадкақәа рылоума, поездлоума, убыс рыргьежьра, рырхынҳәра ҳаҿуп. Егьыс ааигәа-сигәа ицакраны иҟоу аҟынтәи хәажәкыра 7 рзы ргәы иҭоуп, аха нас уажәы иҟало ҳаздырӡом. Убарҭ рреисқәа ҳаргьы ахылаԥшра ҳҭоит. Израиль дынхоит ҳџьынџьуаҩ Есма Микаиа. Ԥсшьара ҳәа Кипр дахьыҟаз арратә операциа иалагеит. Аҳаирпланқәа ԥырӡом. Иран имҩаԥысуа ахҭысқәа агәҭынчымра лызцәырнагоит. Ҳара ҳаҽлымаҳдеит ҭелла. Зегьы ишшәаҳаз еиԥш, аибашьра иалагеит Израиль, уи зныкым, ҩынтәым, хынтәым. Ҳара абра ҳшаҟаз иҳаҳаит уи ажәабжь. Ҳгәыӷуеит, ҳхынҳәырц ҳаҩныҟақәа рахь, мшынла акәзаргьы, ахынҳәра зҭаху зегьы-зегьы дырхынҳәуеит. Ачҳара ааҳарԥшуеит, зехьынџьара ашәҟәқәа ҳауит, шәшалаҳго, сгәылацәа, сҩызцәа, арҭ ашықәсқәа рыла исырҳаз, исзырыҩуа акоуп, ианысзасуа исарҳәо акоуп, еиҳарак сеиҳабы сусура аҟынтәи, акы бацәымшәан, зегьы ҳабзыԥшуп, ҳашәзыԥшуп, зегь маншәалахоит. Иҳәатәуп иара убасгьы иахьатәи аамҭазы Аџьамтәи аӡыбжьаха иаҵанакуа аҳәынҭқаррақәа рҿы иалаханы иҟоу ҳтәыла ауааԥсыра рзы ишаԥҵоу иахьасша ателефон аномерқәа, дара шәекран аҿы ишәбарҭоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.